Doangoria Hazarika, once again, happy birthday to you, and I will show you the beautiful waterfall of Dillai. Yeah, I will say you, and many, many thanks to you. আৰু কিবা কো? এইটো ৱাটাৰফলটো নগ'লা হয়, মই আজি ৱাটাৰফল চাব নোৱাৰিলোঁ হয়। হয়, হয়। আজি বাৰ্থডে একদম মজা গিফ্ট, মজা বঢ়িয়া। আজি ভাল লাগিছে। আমাৰ আছে এইফালে ডাঙৰীয়া আছে। কোন? অ, ন? আগৰ পৰা। Yeah. ইয়াত চব ৱাটাৰফলটো স্পেচিয়েলি আমাৰ এই মিণ্টু ডাঙৰীয়াৰ কাৰণে নতুনকৈ খুজি কিনে ওলাইছে আমাৰ কোচ ছাৰে। নিউ ৱাটাৰফল এইটো গিফ্ট, গিফ্ট দিবলৈ লৈ আহিছে ৱাটাৰফল। এইটো লৈ ল'বি দেই। আজিৰ পৰা এইটো তেখেতৰ নামত হৈ যাব। পাৰব না বন্ধু? ভাগৰ লাগি গ'ল নেকি? কি ক'ম আৰু। 7 কিলোমিটাৰ ভিতৰত খোজকাঢ়ি আহিছে। জোচত আহি গৈছে, এইটো কাৰণে জোচত হোচ হ'ব লাগে মানুহে। হ'ব লাগে। নাগালেণ্ড পৰা আহিছে দেই মোৰ বন্ধু। তেন্তে পাথৰ, বগা পাথৰ ছাপ্লাই কৰিব বোলে। অ, নেপাল। অ, দাজু, নমস্তে, দাজু ভাই। नमस्ते, नमस्ते। कस्तो छ? एकदम first class. जग्गामा दामी ना? बढ़िया। बढ़िया ना? चकाचक। चकाचक। एकदम जग्गामा সুন্দৰ छ हो। হ্যাঁ, সুন্দৰ না? সুন্দৰ। যে জাগা, আমরা পাহাড় বগাই বগাই উঠতেছি। বাংলা মারছ? বাংলাদেশ থেকে আইছি নাকি? সিয়ে লগাইছে। Oh, adi me. Woohoo! Saijang lo dei, don tung lo, Saijang. Kevang, chenglang ma jo. Than karju karju. Ho, lapu kania berong pen vangbom adim lo jo. Lapu thang. Saijang waterfall ta do thang lapu. A waterfall mene koson nang chi ni he. Saijang alongri along amat dokok ma Saijang. Pho, jo Saijang along he langthai don tung. Yo, horse ta available today. Wow, beautiful. Good day. We don't know the exact location where have to go. We are just trying to find out the exact the part of Saijang waterfall. কি হ'ল ভাই? উঠা, উঠা। Second Ladakh lo. পুৰা মজা জোতা চব। তুমি কেলে জোতা পিন্ধি আহিব লাগে নেকি? কি জানো কেলা। বছৰত একবাৰতো গাড়ী ধুব লাগে, ধুই দে না বাছ। চেম্পু আনিছে তুই। ধুই গ'ল তো ইয়াতে। National Highway 36. Saijang waterfall পালো ভাই। ক'ত? ৱাটাৰফলটো ক'ত? ৰ, দেখাই আছো, অলপ আগত যাব লাগিব। মস্তি জেগা দেই। কোৱাৰী চলি আছে ইয়াতে। চাইজাং ৱাটাৰফল নোপোৱা আগতে দেই। এই বৰষুণ আহিছে ৰে, বৰষুণ, বৰষুণ। Chalo. Lake Saijang waterfall lo. এইটো কি হয়? গছ আছে নেকি? এইটো গছ। আমাৰ বাইকটো ইয়াতে থৈ দিওঁ নেকি? থৈ দে, ক'ত বা। Kangtui he don tu. Laso alangroi cross pon he. Ya, bol, bol, bol. যোৱা টাইমত শৰ্মা চলাবা দেই। মোৰ এডভেঞ্চাৰ হৈ গ'ল। হেল্ল'? মৰবো, মৰবো, আজকে তো মৰবো। জোশে আই গেছে আমি। বাপৰে বাপ। অকণ হাৱা বাহিৰ হৈছে। অকণ। অকণে ডিঙি এটা শুকাই গৈছে। কি হইব? জল খাইতে লাগবো। জলো ভি নাইকিয়া। বন্ধু, দেখিস ওখানে? You are the high din do. Lang lo don tum. Ke lak ta dolo non ke. Adventure lo ke. Lanos. Irui pen batai si ke kelak asai ta klem nang. Pulo tangte, ebang aphan ta me-olo. Fitness, health ekdom strong pik pulo ke. Video কৰি আছে। Wow. Waterfall-টো আছে নে নাই, এইটোও মই doubt. অ', জাগা ঐ। এ, তেৰিকা, ইয়াতহে খাব লাগে, ইমান মস্তি জেগা। ইয়াৰ পৰা আৰু ভাল আছে ওপৰত। সদায় পালেঙত শুই থকা মানুহে মোক শিকাই আছে। যি নহওক, ভাল লাগিছে আহি। এটলিষ্ট মাইণ্ডটো ফ্ৰেছ হৈছে। ৱাটাৰফল আৰু দেখি পালে এইটো কয় ডাবল আকৌ ফ্ৰেছ হ'ব। কিমান এনজয়মেণ্ট হ'ব তাত। তাত আৰু গা ধুলে ট্ৰিপল ফ্ৰেছ হ'ব। অ, গা ধোৱাৰ পিছত triple fresh. Triple পিছত কিমান হ'ব? ফ'ৰবুল। I think not so far away. Ghonta isi bak nang lama, avelo lang ne. De. Nanglitum dak asor lo ma? Kania Bey rong ma? Kania Bey ma? Kisuman kelak ta dolo tang ho. Wooden bridge. Boyo daju. আধা ৰাস্তা পাই পেলাই মানুহবিলাক টেনশ্যন। একচুৱেলি ৱাটাৰফলটো আছে নে নাই ডাউট। ভাগৰো লাগিছে, কি ক'ম আৰু না। চাওঁ অলপ কেন্দ্ৰ মিটিংটো পাতিব লাগিব, তাৰ পিছতে কি হয় বা। আলোচনা কৰি পেলাই না, যদি চবে ইচ্ছা আছে ওপৰত যাবলৈ, তেনেহ'লে যাম। ৰাইজ, আপোনালোকে ব্লগটো চাই থাকিব, স্কিপ নকৰি। গতিকে বাই চান্স যদি আকৌ সঁচাকৈ অৰিজিনেল ৱাটাৰফল যদি হয়, থাকে, তেনেহ'লে আপোনালোকৰ বিন্দাছকৈ বহি বহি চাব পাৰিব। আমি ইমান কষ্ট কৰি আহিলোঁ। কি ক'ম আৰু, ক'বলৈ নোৱাৰা হৈ গ'ল। Here thurang ni. Hey Bhagwan, Ram, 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 Ram. Nangle-lo don tu waterfall nang paklang pura, Saijang waterfall. Woohoo! Do nang hai kelang me don tu. Avi sa paklang pa me bo de. Oh, pa langsun pulote neli ke kaita ekdom ining he. Koson he nanglitum koson son he. Ining arong pik neli ke paklang bo de. Langching me pik. Woo! ইয়াত two step নিচিনা দেখাই আছে, গাইজ। ভালকৈ চাই ল'ব। এইটো তলৰ ষ্টেপ আৰু ওপৰৰ ষ্টেপটো মই পাৰিলে মই আগলৈ গৈ পেলাই আপোনালোকৰ কাৰণে দেখাম, যিমান পাৰে। পুৰা তলত ষ্টেপ। আৰু ওপৰত, অ, দাদা। আছে, আছে। কোনপিনে? অকণমান সহায় কৰি দিয়ক না। এইফালে, এই পাথৰটো ঢিলা। হা? এইটো চাওক। এতিয়া প্ৰথম য'ত পৰিছে তাতে দেখাম আপোনালোকৰ কাৰণে। বঢ়িয়া, বঢ়িয়া, বঢ়িয়া। What a pose! What a pose, man! Mo pen alangsun amen kipuchok chedelo don tup diya ik tha de ho. Cha ho, Dillai alangsun pulo dak ketok pulo tangte bang si ke-irlo mati di. Pote dak ke Dillai alangsun lo, pamo pen ke neli. Konane Hidipi alangsun tang ho, konane Saijang alangsun tho labang ke. Nang diya ik tha neli alangsun amen chinine ma pupenglo. Alangsun amen vek ke Dillai alangsun tang ho de don tum jo lang ik tha. Woo, Dillai waterfall. Dillai alangsun, welcome to Dillai alangsun. Dillai waterfall. Woohoo! Woohoo! Lake Dillai waterfall lo. Lake Dillai alangsun lo. Lang ik tha don tum Dillai alangsun. Lapulo. Lapulo don tum. Laso vlogs abang ke la-an si kangtonlo. Nelitum hala alangsun nangpaklanglo mati di. Pulo tangte mo akimi a-vlogs le bang thulo na. Ke nanglitum jongsi subscribe kelang pute subscribe dun athema channel kimi lang mati di. Nanglitum ke support abang neli ke kenangsot lo athema. Nanglitum ko-an ma ke share, like laso aphuthak pensi neli ta hala a-vlogs kesemarji aphan he interest abang ke do pon bompo. Pulo tangte do me thak me kardom. Solang do arat do-an aphan ta kardom pajirlo neli ahin pen. Like, share and subscribe. Ra neli jirpo nang support dunlo lake. Nanglitum chotlo lake kaita nang support dunlo. Athema roommate mati di.